Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nuɣal i tikkelt nniḍen ɣef temlilit i ara d-yilin gar terbaɛt n la JSK akked tin n Mustɣanem, ara d-yilin deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ɣef 7 n tmeddit, ɣef 7 n yiḍ, dakini, donc, rrif i Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, annar ajdid ameqqran icebḥen, imelḥen. Neḍmeɛ akken t-id-nnan les fans n la JSK di la page Facebook n terbaɛt akk s yiman-is, nnan-d ilaq tarbaɛt n la JSK ad terbeḥ timlilit akini, ad yili d rrbeḥ amezwaru n temlilit di le championnat. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK pour le moment turar tlata temliliyin, texser yiwet, texdem sin les matchs nuls, donc tesɛa un match en retard contre l'USMA, ilaq ad terbeḥ contre Mustɣanem bac ad d-tbeggen belli résultat i d-tewwi dihin di Lɣana contre Bibiani Old Star, Gold Star, mačči Old Star. Gold Star, sin yiswiyen ɣer ulac, ur t-id-tukir ara, terbeḥ-it-id vraiment akken i tlaq. Donc, les fans di les commentaires, la page Facebook la JSK, nnan-d nuḥwaǧ tarbaɛt la JSK, on veut les 3 points contre Mustɣanem. Voilà amek i t-id-nnan. Ad d-nefk kan quelques détails ɣef temlilit akini. Tamezwarut, imfaragen neɣ les arbitres d Ben Yeḥya, Buzid, Ḥaǧi Yeḥya, ad t-id-ɛiwnen, Buzid d Ḥaǧi Yeḥya ad ɛiwnen Ben Yeḥya. Le quatrième arbitre, Cawbi, la VAR, Dahar, l'adjoint la VAR, Rezqa. Voilà, d wiki d-tefka la commission d'arbitrage i terbaɛt akini n la JSK akked Mustɣanem. Donc, la vente des billets, ɣelṭeɣ iḍelli, nniɣ-awen belli yuli ar 27 000, lḥaqiqa mačči d ccifr-nni, ɣelṭeɣ deg-s. Donc, la vente des billets yebda iḍelli ɣef 10, yettkemmil, mazal tzemrem ad d-taɣem les billets. Pour le moment, ur neẓri ara acḥal les billets i yenzan, mais bla ccek ad yeqwu lɣaci ara d-yerzun ɣer temlilit akini. Ad wen-d-sekneɣ kan Ben Yeḥya d wakini, nufa-d ṣṣura-ines, d wakini l'arbitre n le match, Ben Yeḥya, ad t-id-iɛiwen Buzid akked Ḥaǧ Yeḥya. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bla ccek Zimbor, imahat muɛyan ara yemyuraren, yuraren dihina di Accra, d widak ara d-iqeddem, axaṭer qqaren ur tettbeddileḍ ara tarbaɛt ma trebbeḥ, yezmer lḥal ad d-ikcem akkagi, akken d-llan dihina di Accra, Ḥadid, Mwali, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Bada, Sar, Merɣem, Leḥmari, Mesɛudi akk d Meḥyus, normalement d wikini. Les remplaçants diɣenni, yezmer lḥal, wid ara yeddun ar dihina, d wid yeddan ar dihina ar Accra, d widak ara d-ixeddem diɣenni, Ben Rabaḥ, Ben Lɛawel, Buṭ, Neccaṭ, Budbuz, Buǧemɛa, Malki, Tic Tic akked Axrib. Bien sûr, le coach Zimbouar, Joseph Zimbouar, neɣ Yusef Zimbouar. Voilà, tsemma nezmer ad s-nbeddel isem s teqbaylit, Joseph Yusef, Yusef Zimbouar. Imɣaren-nneɣ qqaren-aɣ, ma ssnen yiwen d aṛumi qqaren-as Joseph, ssawalen-as Zuzaf, Zuzaf. Akka i ssawalen, lḥaqiqa Yusef, Joseph. Voilà. Donc, timlilit, ilaq la JSK ad uqem, ad terbeḥ bac akken ad d-tali, attan deg umkan wis 14. Muqlet le classement n la JSK, attan deg umkan wis 14, ar deffir tettxewwif la position akini. Tesɛa snat tneqqiḍin, turar tlata temliliyin, tewwi-d yiwen yiswi, texdem sin les matchs nuls, u texṣer yiwet temlilit. Tesɛa un match en retard contre l'USMA. Mais mi ara twaliḍ la position-ina, ur tessefraḥ ara, ur tessefraḥ ara. Di tama-s tarbaɛt n Buxbu, attan très bien, attan deg umkan wis tlata s 10 tneqqiḍin, am nettat am Rwisat akked la JS Saoura, 10 tneqqiḍin. D acu turar xemsa temliliyin, donc d ayen i tt-yeǧǧan akkagi attan deg umkan imezwura. Lmuludya n Lezzayer, xas akken turar tlata temliliyin kan, ya meɛna tesɛa sebɛa tneqqiḍin xir n la JSK. Donc ilaq la JSK ur tettarrat ara timlilit akini contre Mustɣanem, ur tettarrat ara timlilit contre Lmuludya n Lezzayer diɣenni. Voilà d acu i nebɣa ad t-id-nini. Ad d-nefk kan les résultats de la cinquième journée. Akka teẓram JSK d Mustɣanem, donc ad uraren ass n larebɛa-yakini, Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Wehran diɣenni. Paradou texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'Olympique n Uqbu. Belle performance i Uqbu. L'USM Xancla akked Ben Ɛeknun xedment iswi ɣer wayeḍ, mɛadalent. La JS Saoura terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA, et pourtant yuɣal-d Ben Chixa ɣer, yeqqel d netta i d asleɣmay. Lbeyyeḍ akked CRB xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. CSC akked Cclef xedment, mɛadalent yeɛni, sin yiswiyen ɣer sin. MB Rwisat i irebḥen tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. C'est un bon résultat i Rwisat. Rwisat i d wara turar normalement, ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ dakini, i lweqt ara turar la JSK yid-s, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad d-nessali dakini les matchs i d-itteddun. Aywa, voilà. Match i d-itteddun gar la JSK akked MB Rwisat di la 12e journée. La 12e journée, mazal tebɛed, donc voilà d acu ara d-nini. Tiki les journées iɛeddan déjà, akka tettwalim ar deffir-i. Donc voilà. Bɣiɣ ad d-awiɣ akka un point de situation akkagi, ad t-id-twalim, bac ad teẓrem d acu yettraǧun tarbaɛt n la JSK. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, twalam-d la vidéo-yakini. Xedmewt-d j'aime, partagiwt, ma tzemrem ad tt-partajim. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.